Ekufikeni kwakhe ke ngoku apho baedeze wazawufika apha eTyirha baqhubeka ubomi. Uye wangumntu omanethi akhale, khazi, yo, sincine nathi, kungabi mnandi. Ahlale ke unyamezela, and ungumntu wonyamezela. Ubunkedama obu umntu bumenza into yoba abe ngumnyamezeli xa ethe wanesiphiwo, ngoba sizawuthi ungumntu owababalwayo. Umntu ke akababalwa selezelwe. Uye wova umbabalela kwasesibelekweni sikama, aphume seyingumntu obabalweyo. Ndinako mna ukutsho ukuthi le ntombazana inaso isibabalo. Kungenceba kaYehova nobabalo olo okokubana yena khange italente zakhe aziqhusheke. Apha encwadini ke kukho amadoda akhe anikwa italente uba maze azikhulise. Banikwa abanye bazembela, abanye bazandisa. Le ntombi yakwaTyhopho ezayo italente izandise ngakumbi nganakakumbi. Iye yaziphindaphinda, not ngo-3 times. Mhlawumbi zawuthi 10 times iziphindaphinda. Uye wabe ke ngoku esekhona kusibani nangexesha akhalayo, iTyirha imbetha, imkhalisa, elinqina. Phofu ke yabe ke ingathi le nto xa encwina yinto yabantu abangabendi ukuncwina. Phofu ke kamandi komnye umzi akukho kokwenu. Uyawuncwina ke, kodwa yakhe incwina kwacaba iyaphakama. Sekhona kusibari, walala usibali enyamezele enjalo. Hayi ke zaqina incwina, laqina ucikideko kuye enxa elibeka kuthi. Kodwa ke ngenxa yoba kude silile ngeefowuni, silile ndide mna ndibe ngomnye mnakhazi wakhe, mna mntu ozizondayo, uba yini umntakaba uzenzile. Kanti le nto yayithetha eTranskei, kanti iTranskei inje ukukhohlakala. Lile kungabi mnandi, sidibane ke nokhazi kwimisebenzi, siyadibana sililelane, sipholishane, kuba nangoku ulala besisanda ubonana. Kuthiwe xa kusithiwa kumanisiwa ayikuko, ndiyaqonda uba ingathi xa kuthethwa ngaye, kuba bendisenda umbona. Apha ebuleyidini bakhe mna sibonene ndambona ekubeni uba bekudala sigqibezelene, ukhazi ngulaa khazi wam, mhle. Ungulaa mntu ukuzibambayo, uthe khwanqa. Kodwa kuthiwe kusumaniswa akarayitanga, kwabuhlungu kum. Kwade ke ngoku kwabe kufikelela ekubeni ba kuthiwe ngonje ulele, sisathi inkosi mayenze inceba. Walala ukhazi wam, intombi yakwaZenzile, usisi Nosithile ngokwakwaba uTonjeni, apha kwaba udosini, kodwa elilile. Mandiyicacise le ndawo kakhazini mhlawumbi. Ukhazi lo, njengoba ndimbala namntana ondithi yintombazana ongunosizwe, ngukhazini ukatata lo wabantwana bam. Cha into eyenzekayo kuye, sabhonda, sazi-sisters, kunjanjoku sazi-sisters. Indlela esizihambileyo ziindlela mhlawumbi oosisters abebengenako
ukuba bazihambe ngohlobo thina ebesizihambe ngalo. Siqhubile ke nokhazi ukuba uthi umntwana le ntomntwazana yamthetha ngayo xa ndixela uba ukhazi ulele. Athi ulele phi na makazi, ulele uthini? Ndithi hayi ulele ukufa. Athi oh yini ukhazi bendisoloko besenditshona semsebenzini ukuba ndizawubona uanti wam ePretoria. Yini inkosi yam ebesanduyithetha ke into emane sithi hayi wena ukhohlakele nyhani wena, incinci into erayithi apha kuwe enothando. Uyabona uanti, ndiyava nje kumane usithi uanti kodwa uanti mna bendikwazi uhlala noanti, yaye uanti ebendithanda. Uthi ke ngoku ugqibeza athi usithandile uanti, usithandile uanti. Ndiphumile sendisiye egqibezeni, ndiphumile egumbini lakwa-8 ndikhutshwa nguye noSibari lo. Ndaya kwa-14, ndangumntu ohlala kwa-14. Qale kwafika yena khazi lo wathi khazi nantsi indlu. Ndathi mna hayi khazi andiyifuni, sikumnandi ke kule ndawo besihlala kuyo. Hayi khazi andifuni indlu. Hayi wandicenga, hayi ndala. Into yayindalisa kukuba ndandinexhala loba kuchitheke le bond yethu, kuba ukhazi ndiyamazi uba ungulaa mntu ungqwabalala, plus engqwabalala nje ungulaa mntu ufuna izinto ngaye, ufuna into zakhe zithi ngqo. Ngoku ke ngoku ndizawuhlala phaa mhlawumbi ndingenzi ngolu hlobo ukhazi afuna ngalo phaya ke ngoku endlini. Hayi ke ndale kuye ndimgqibe ke tu yena. Ufika uSibari ephuma ecaweni. Athi uSibari ufika kwakhe vele ecaweni athi hlale phaa. Hayi Sibari, ndithi mandize apha kuwe. Yiyo liya indlu ijinga isitshixo phaa. Njani into yoba ufune ukuhlala egumbini elinye? Abantwana bayakhula, abazusoka abantwana bengaka. Nantsi indlu ijinga isitshixo. Yho, ndibe neentloni ngoba ngoku kuze umntu omdala. Ndithi hayi ke Sibari ndivile. Ndiqonda uba oh nkosi yam uSibari. Hayi ke nyhani ke nditele ke ndibheke endlini. Bebefika oSibari nokhazi. Xa bebheke eMonti baye endlini. Fikwe kube mnandi. Sihlale phaa noSibari bade baphinde babuyele kwase eMthatha. Ndifuna ukuthi xa ndigqibezela ntombi kaba uzenzile nomyeni wakho ubawo udisa Tonjeni. Ubomi esibuchithileyo sibuchitha sisonke singumntu omnye. kuYehova kuyintsikelelo. Njengoba nawe ulilile kodwa uYehova ukuthuthuzele. Ndiqinisekile uba umka uxolile. Ngoba nezinto ezazingathi ziyakuphazamisa ngazi ezinye nezinye uYehova uye wakulungiselela ngenxa yesibabalo sakho. Ndiyabulela ke nam ntombikazi Zenzile. Ndiphinde ndingamshiyi utata wakho wekhaya, ndimdibanisa apha kuye ndithi kuni nobabini enkosi ngobubele eniye nabenza. Kanti njengoba nina nisenza nje abantwana baye baqwalasela kuba indethusile into yoba ithi intombi sithandiwe ke nguanti. Yandethusa le nto, thina abantwana bayaqwalasela. Ndiyabulela lala ke ntombi kabawo uZenzile. uYehova akuthuthuzele esifubeni sakhe kuba ugqibile, akukho nto uyishiyeleleyo. Lala unoxolo. Siyabulela. Lala ecaleni komyeni
wakho. Siyabulela, ndiyabulela, enkosi.